Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv diuh video naaiv yie oix dorh meih mbuo mingh mangc taux Tony caux Su Luangh buonv mbuoqc mbuov. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo dengh dengh mingh jienv buonv mbopv nyei dorngx. Mba'hnoi yaac mbiaangx geh aqv, maiv nangc lauh nor yie mbuo taux buonv mbopv nyei dorngx aqv oc. Ih zanc naaiv nyungc ndiangx naaiv mbopv nyanc ninh nyei biouv. Yie mbuo mingh lorz buonv yiem naaiv nyungc ndiangx. Naaiv nyungc ndiangx mbuo heuc zongh ndiangx. Ninh fav jomc guaax mi'aqv. O, ndortv loh, ndortv loh, ndortv loh. Domh mbopv fai mbopv-dorn aah? Gengh se haih domh zueih fiu, domh zueih fiu wuov. O, hlo deix lorqc. Hlo nor gengh. Ndiev hlo dingc aqv. Daaih congx mbeix wuov daaih duqv. Njiec loh, ninh ga'nyiec diuh njiec. Wuov, wuov, ndiev wuov. Wuov, wuov, wuov. Ninh faaux guaax mi'aqv. Faaux guaax mi'aqv loh. Jomc mi'aqv. Ninh njiec aqv. Faaux guaax loh, faaux jomc aqv, lamh jomc aqv. Njiec loh, ndortv jienv njiec, ndortv njiec, ndortv njiec. Hnangv mbuo jaax nor gaax, lomh lomh nyei. Yaac o, hlo naaiv, domh mbuoqc ong naaiv. He think he slick, really. Ninh nyorx gengh nor, yie taux ga'ndiev yie duqv ga'yie buonv nor, yaac meih buonv daaih hnangv ninh tiux mingh bung aqv. Yie daaih buatc jienv ninh tiux naaic mv haih juov oc mbuo. Buonv ninh, cuotv daaih ninh daaih ndortv aqv. Nor. Dorh zuqc jiex loh, buonv ziangx. Gaax yunh buonv kungx nzengc gaax. Mv maaih norm yunh aqv. Mbopv camv haic, zuqc bungx nzengc yunh mingh. Laengz zingh zien hnamv nyei mienh muoz lomh nzoih tengx jienv mangc. Mbuo aengx zoix buangh yiem ganh norm video oc. Laengz zingh camv.